Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Митяев. Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫурт сирпӗннине пула нушана лекнӗ халӑха пулӑшмашкӑн паян нумай-нумай ҫын хатӗр. Хӑрушӑ трагеди пӗтӗм республикӑна ура ҫине тӑратрӗ. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмне инкеке лексе шар курнӑ Туҫи ҫыннисене пулӑшас тӗллевпе ҫынсем ӗнерех шӑнкӑравлама пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ыркӑмӑллӑ халӑх кӑмӑлне шута илсе нуша пырса тивнисене пулӑшма апат-ҫимӗҫ тата тумтир пухма тытӑннӑ. Паян вара ирперех Хӗрлӗ Хӗресӗн Шупашкарти уйрӑмне ҫынсем пурӑнма чи малтан кирлӗ япаласене илсе килме пуҫланӑ. Пуҫламӑшӗ пур. Туҫи халӑхне паян ӑшӑ тумтир, урана тӑхӑнмалли пушмак ҫӑматӑ, алӑ тата пит шӑллисем, утиял кирлӗ. Ҫакна аса илтеретпӗр. Япаласене кашни кун 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен ҫак адреспа йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар хули, Ленинград урамӗ, 31-мӗш ҫурт. Кӑсӑклантаракан мӗнпур ыйту хуравне Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри тӗп управленийӗн хӗрӳ линийӗн телефонӗпе 39 99 99 е Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмне 8 961 345 42 43 номерпе шӑнкӑравласа пӗлме пулать. Раҫҫей Хӗрлӗ Хӗресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн реквизичӗсем сирӗн экран ҫинче. Паян строительство организацийӗсем Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи газ сирпӗнсе сиенленнӗ ҫурта тустарса сӳтме тытӑннӑ, тесе пӗлтерчӗҫ Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен. Сиенленнӗ панель ҫурт вырӑнӗнче ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнӗ кирпӗч ҫурт никӗсне хывма пуҫӑнмалла. Киввине паян ирхи 9 сехетре сӳтме пуҫланӑ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Туҫи ялӗнче шар курнӑ ҫынсене пурӑнмашкӑн ҫӗклекен ҫӗнӗ ҫурта кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗшӗччен хута ямалла. Хальлӗхе кил-ҫуртсӑр юлнӑ ҫынсем тӑванӗсем патӗнче вырӑнти шкулта вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем республикӑн патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗн хваттерӗсенче те пурӑнма пултараҫҫӗ. Ун йышши ҫуртсем ытларах Шупашкарта вырнаҫнӑ. Паянлӑха тӗп хулана вӑхӑтлӑх пурӑнма куҫмашкӑн ҫичӗ ҫын кӑмӑл тунӑ. Инкек вӑхӑтӗнче пурлӑх ҫухатнисене ҫухату виҫине шута илсе февралӗн пӗрремӗшӗччен 50 пинрен тытӑнса 100 000 тенкӗ таран тӳлеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика. Республикипе илес пулсан лару-тӑру лайӑхланать пулсан та Вӑрмар тӑрӑхӗнче ҫав-ҫавах усӑсӑр выртакан ҫӗрсем чылай. 3000 гектара яхӑн. Ҫавна май фермерсен йышӗ ӳсни кӑмӑла уҫать. Апла усӑсӑр выртакан ҫӗрсем ҫитес вӑхӑтра сахалланӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Юрий Иванов фермер патӗнче пулса курчӗ. Вӑл иртнӗ ҫул патшалӑх грантне ҫӗнсе илнӗ. Вӑрмар районӗнчи Кавал ял тӑрӑхӗнче ҫеҫ паянхи кун сакӑр хресчен хуҫалӑхӗ. Кашни ялта сахалтан та икшер фермер. Кивӗ Вӗренерти Юрий Иванов иртнӗ ҫул патшалӑх грантне ҫӗнсе илнӗ. Миллион та 200 000 тенкӗпе выльӑх валли вите хӑпартнӑ. Швейцар ратӗнчи тӑхӑр пӑру туяннӑ. Паллах, вӗсенчен тӳрех тупӑш илеймӗн. Пӑрушкасене ӳстермешкӗн вӑхӑт сахал мар кирлӗ. Анчах Юрий Иванов шанӑҫа ҫухатмасть. Пысӑк хуҫалӑх шайне ҫӗкленсе халӑха паха сӗт-ҫупа тивӗҫтерме ӗмӗтленет вӑл. Грант иличчен эпир пирӗн 10-14 пуҫран ытла пулсах кайман. Ӑна ку енче тӑраҫҫӗ вӗсем, вӗсем пысӑкрах. Вара грант илнӗ хыҫҫӑн эпир вӑл грант укҫипе тата хӑвӑрах куртӑр, пӗчӗк пӑрусем илтӗмӗр. Ну, кунта пирӗн малтан, чи малтанхи парти илнӗ шведский ятлӑ порода, вӗсем тынасем. Ну, вӑл молочный мясной порода ӗнтӗ. Эпир турпулса хамӑр тӑрӑшсан тенӗ пек ӗнтӗ пӗртак. Ӗнесем пӑрлаттарса та пӑхасшӑн, сӗтлӗ сӗт туса илес шухӑш та пур-ха ӗнтӗ пирӗн какай кӑна мар ӗнтӗ, вӑкӑрсем кӑна мар. Швиц выльӑх ӑратне малтанласа Швейцарире кӑларнӑ. Паянхи куна вӑл тӗрлӗ ҫӗршывсене сарӑлнӑ. Унтан аш-какай, сӗт-ҫу ытларах тухать. Калӑпӑр, вӑкӑрсем пӗр тонна яхӑн таяҫҫӗ. Ӗнесем 800 килограма та ҫитеҫҫӗ. Сӑмахран, вӑтамран ҫулталӑкне 5 тонна сӗт суса илме пулать. Пирӗн кунта ведь уйсене те удобренисем мӗнсем курӑкса сапмастпӑр. Пирӗн экологически тап-таса мӗн пулать ӗнтӗ, продукт пулать ӗнтӗ, тап-таса сӗчӗ те какай те пирӗн ун пек. Витаминсем темскер, укол темскер тумастпӑр эпир, тап-таса какай пулать пирӗн, сӗчӗ те ҫын пек пулмалла ӗнтӗ. Ӗҫчен хальлӗхе трактор пулӑшнипе кӑна тупӑш тума май пур. Ӑна вӑл кредитпа туяннӑ. Паян унпа усӑ курса тӑван ял урамӗ ҫулӗсене юр хывсан тасатсах тӑрать. Фермерсене эпир хамӑр енчен ӗнтӗ пулӑшу пама нихҫан та чарнас ҫук. Мӗн май килет вӗсене ҫул-йӗрне туса пама та, ытти енӗпе пулӑшу пама та ман енчен эпӗ яланах хавас, хатӗр вӗсене пулӑшма. Районта фермерсен йышӗ ҫӗре яхӑн. Анчах вӗсен йышне тата ӳстерме май пур. Усӑ курман ҫӗрсем чылай. Вӗсем кашни ҫулах пирӗн чакса пыраҫҫӗ. Кашни ҫул эпир ҫӗр ҫаврӑнӑшне кӗртме тӑрӑшатпӑр. Но паянхи кун илсен 2840 гектар районӗпе юлчӗ. Вӑл чӑнах та нумай. Но тӑрӑшнипе фермерсем, руководительсем тӑрӑшнипе, пысӑк хуҫалӑхсем тӑрӑшнипе эпир кашни ҫулах ҫак ҫӗрсене усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Юрий Геннадьевич палӑртнӑ тӑрӑх, фермерсем пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнни ӗҫе самай ҫӑмӑллатать. Кам выльӑх апачӗпе пулӑшать, кам техникӑпа. Юрий Иванов харпӑрлӑхӗнче хальлӗхе 8 гектар ҫӗр. Ӗмӗчӗсем вара унӑн пысӑк. Ҫӗр лаптӑкне татах ӳстерес кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Андрей Спиридонов. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрле. Чикӗ леш енне каҫса килес кӑмӑллӑ ҫынна чи малтан паспорт кирлӗ. Апла ҫак документа маларах янтӑласа хунинчен лайӑххи ним те ҫук. Ҫакӑн пек туни вӑхӑта перекетлеме пулӑшать тата черетре нушаланассинчен те хӑтарать. Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем пурне те яланах хапӑл. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Енре ют ҫӗршыв паспорчӗ илекенсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ку вӑл, паллах, чикӗ леш енне ҫӳрекенсен йышӗ пысӑкланнипе ҫыхӑннӑ. Ҫынсем кивӗ йышши паспортсене те, ҫӗннисене те илеҫҫӗ. Киввишӗн вӑл 5 ҫул вӑйра тӑрать, 1000 тенкӗ, ҫӗнӗ йышшишӗн 10 ҫуллӑха параканскершӗн 2000 тенкӗ те 500 тенкӗ тӳлемелле. Паспорт тутарма кирлӗ документсене Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗн уйрӑмӗсенче те, Шупашкарти нумай функциллӗ центрта та йышӑнаҫҫӗ. Черетсем ҫук. Муркаш районӗнче пурӑнакан Галина Кузнецовӑна та кунта хаваспах йышӑнчӗҫ. Ют ҫӗршывра вӑл халиччен пӗрре те пулман. Ӗмӗчӗ тивӗҫлӗ канӑва тухсан пурнӑҫланнӑ. Канас теп малла, курма ҫӳрес теп. Ача ҫӗнтерсе ҫитернӗ, ҫӗнтернӗ пысӑк вӗсем уже, хӑйсем ура тӑнӑ. Халӗ хам кану вӑхӑтӗнче хама канма мӗнле калас, ирӗк парас тетӗп. Юлашки вӑхӑтра республикӑра пурӑнакансем ют ҫӗршыв паспортне ытларах интернет урлӑ илме тӑрӑшаҫҫӗ. Электронлӑ майпа паракан пулӑшу граждансемшӗн питӗ меллӗ. Кӑмӑл тӑвакансен Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленийӗн сайтне кӗмелле ҫеҫ. Унта кирлӗ документсене пуҫтарса заявлени ҫырмалла. Ҫапла майпа миграци службине икӗ хут кӑна кайса килмелле. Малтан анкета ҫырса документ валли виҫӗ сӑнӳкерчӗк хӑварма, унтан хатӗр паспорт илмешкӗн. Хӑҫан тата мӗнле документсемпе килмелли пирки электронлӑ ҫырупа пӗлтерӗҫ. Анкетӑра йӑнӑшсем палӑрсан вӗсем пирки ҫак майпах асӑрхаттарӗҫ. Килте интернет пулмасан Федерацин миграци службин Чӑваш Енри управленине ҫитсе килмелле. Вӑл Шупашкарта Карл Маркс урамӗнчи 37-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне республикӑра миграци службин ҫичӗ уйрӑмӗ ӗҫлет. Иккӗшӗ тӗп хулари Мускав районӗнче тата Ҫӗнӗ Шупашкарта нумаях пулмасть уҫӑлнӑ. Шупашкарти нумай функциллӗ центрта вара кивӗ йышши паспорт илес текенсене ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Унта икӗ чӳрече ӗҫлет. Копи трудовой книжки, паспорт, анкета ҫырнӑ ханте заявлени ҫырнӑ. Хӑвӑрт палласа пӗлтерчӗ эп чипелех пулсассӑн ҫак февраль уйӗнче курма каясшӑн. Айсам мизга пӗртеҫҫӗ канмашкӑн. Хушма информацие 3W Госуслуги пӑнчӑ.ру адреспа кӗрсе пӗлме май пур. Унта специалистсен телефон номерӗсем те упранаҫҫӗ. Ҫапла майпа мӗнпур ыйтӑва сӳтсе явма, тивӗҫлӗ информаци илме пулать. Ӳркенмелле мар кӑна. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Кӑҫалхи январӗн пӗрремӗшӗнчен обществӑлла транспорт чарӑнӑвӗнче пӗчӗк киосксенче сӑра сутма чарнӑ. Кӑпӑклӑ шӗвеке ҫынна ӳсӗртекен алкоголь продукци шутне кӗртнӗ. Анчах та лайӑх сутӑнакан тавара усламҫӑсем витринисем ҫинчен илме васкамаҫҫӗ. Чӑмлакпа тата шоколадпа ҫеҫ укҫа туса илейместӗн теҫҫӗ вӗсем. Енчен те сутуҫӑсем евӗрлӗ пӗчӗк ҫынсем федерацин ҫӗнӗ саккунне пӑхӑнмасан тӗрӗслекен органсен вӗсене ӑса кӗртсе илме тиветех. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Шупашкар хула администрацийӗн яваплӑ ҫыннисем полици ӗҫченӗсемпе пӗрле январӗн 9-мӗшӗнчен кунсерен пӗчӗк киосксене тӗрӗслесе рейдсем йӗркелеҫҫӗ. Республика тӗп хулинче пурӗ 127 киоск ӗҫлет. Саккун вӑя кӗрсен вӗсенчен 97-шӗ тӳрех сӑра сутма чарӑннӑ. Тепӗр 30 усламҫӑна вара ку хӑратман. Паян полиципе пӗрле хула администрацийӗн потребительсен рынокӗн тата предпринимательство аталанӑвӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Фасиха Солдатова рейда тухрӗ. Саккун хуралҫисен аллине лекекенсем паян та пулчӗҫ. Тӗслӗхрен, Ҫурҫӗр Хӗвел анӑҫ районӗнчи пӗчӗк пасарта халӗ те сӑра сутма чарӑнман. Анчах та йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансем кунта тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн усламҫӑсен таварпа сывпуллашма тивӗ. Киоск тытаканӑн вара штраф. Штраф тӳлеме тивӗ. Сӑмах май каласан, усламҫӑсене 30-40, сутуҫӑсене 3-4 пин тенкӗлӗх штрафлаҫҫӗ. Хӑш-пӗр усламҫӑ вара саккуна улталама шут тытнӑ. Сӑрана ирӗклӗ сутас тӗллевпе киосксенчен апатланмалли пӗчӗк кафе тума пӑхаҫҫӗ. Чай, кофе, котлет, кукӑль сутма тытӑннӑ. Анчах та апатланмалли вырӑнӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра вӗсене Роспотребнадзор тӗрӗслеме тытӑнӗ. Сӑра сутни ҫамрӑксем сӑра-эрехпе айкашни ватӑсен чунне ыраттарать. Кашни уголтах сутаҫҫӗ. Специализированный магазинче сутма шутлапа пынӑ. Гастроном, элек полный гастрономче сутнӑ. Вӑхӑтпа сутнӑ. Пин Вот ак ҫакӑнта, ҫак мӗсенче, киосксенче сӑра туянаҫҫӗ, эсир курнӑ, да? Ама туянмасть пуль, если сутаҫ-тӑк. Сутаҫ-тӑк, сампа сутаҫ туянакансем. Енчен те сирӗн килӗрпе юнашар сӑра, эрех сутаҫҫӗ пулсан, ку вӑл сирӗн кӑмӑла каймарӗ пулсан, 02 номерпе шӑнкӑравласа калӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ясанкасси ялӗ тӗлӗнче федерацин М7 Атӑл автоҫулӗн 669 километрӗнче хӑрушӑ авари пулнӑ. Ӑна пирӗн телевиденин пултарулӑх ушкӑнӗ ту ҫинчи газ серепинсе ишӗлнӗ ҫурта ӳкерме кайнӑ чухне асӑрханӑ. Чӑннипе хӑрушӑ ӳкерчӗксем. 29 ҫулти водитель ӳсӗрле Скания автомобиль руль умне ларнӑскер машинӑна пӑхӑнтарайман. Ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен ене тухса кайнӑ. 1982 ҫулта ҫуралнӑ водитель тытса пыракан Volvo автомобильпе ҫапӑннӑ. Машинӑсене самантрах вут тивнӗ. Водительсем тата Скания пассажирӗсенчен пӗри грузовиксен арканнӑ салонӗсенчен тухма ӗлкӗрнӗ-ха. 35 ҫулти хӗрарӑм ури хӗсӗнсе ларнӑ. Вӑл вут-ҫулӑм тыткӑнӗнчен тухайман, чӗрӗллех ҫунса кайнӑ. Полици ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Volvo водительпе унпа пӗрле пулнӑ 37 ҫулти хӗрарӑма вырӑнтах медицина пулӑшӑвӗ панӑ. Вӗсен суранӗсем йывӑрах мар. Мӗнпур ыррине, сапӑррине шӑпӑрлан пӗчӗклех ӑша хывать. Ҫамрӑкла вӗренни чул ҫинче, ватлӑхра шыв ҫинче, тесе ахальтен асӑрхаттарман ваттисем. Ку ӗҫре ашшӗ-амӑшне ҫепӗҫ юрӑсемпе хаваслӑ такмаксем, асамлӑ юмахсемпе ытарлӑ халапсем питӗ пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Сӑмсаран шаккаса вӗрентни, ятлани вуҫех те ҫук вӗсенче. Анчах кӑткӑс лару-тӑруран мӗнле тухмаллине, хӑйне еплерех тытмаллине хӑех ӑнкарса илет ача. Пӗтӗмлетӗвне те хӑй тӗллӗнех тӑвать. Елен Нарпи ҫыравҫӑн салтак тӳмипе Тал пиҫен ҫӗнӗ кӗнеки те хӗрпӗрчисемпе арҫын ачасемшӗн кӑсӑклӑ пулассинче пӗртте иккӗленместпӗр. Чӑваш кӗнеке издательствинчен шӑпах Ҫӗнӗ ҫул умӗн пичетленсе тухнӑскер чӑн-чӑн уяв парни темелле. Кӑларӑма тӑватӑ юмах кӗнӗ. Хурӑнпа йыт пырши, ылтӑн тулӑ пӗрчи, салтак тӳмипе тал пиҫен, пакӑлти чакак. Кӗҫӗн ҫулсенчи шкул ачисем валли тесе палӑртнӑ пулин те кӗнеке ҫитӗннисемшӗн те усӑллӑ пулмалла. Мӗншӗн тесен юмахсенче пытарӑннӑ вӑрттӑн шухӑша вӗсен чӗрисене те вырнаҫтармалла. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер.